Then as we wind up. Omurungi nkamubugana aha rutindo rwa ngaro mwenda Yaaguruka yambakura ebigambo byanyesiba yei Naanye nti wankunzire ka nkuheereze rukundo erikuruga omu mashereka Ngambira. Omu maisho haatetemamu Eh, kakye. hati na- ku yaahikireho hati hati naatwaruzingamu control emotoka yaatuteera. Sorry. Yes. Ow'emotoka akagumaho ninga akairuka? Ow'emotoka akairukiraho tindamanya. N'enamba tokugimanya n'ou waaba ohikire takumanya namba. Na kara tinkugiijuka gye obu emotoka gye. So toragwire kihuumuro okaguma nooreeba? Nkaguma nindeeba. Omureebi gwaitu wa Ankole Media webare kuguma nootureeba kandi nitukutangirira aha. Webare kutureeba kandi egi nookimanya eki waaba nookimanya kandi twatahiriraho omweshongozi aha owaatutamaguza. Omweshongozi w'amaani Elvis Coin nobu araabe yaarishazire akeeyeta Elvis Paper. So akatunga accident kandi twasharamu nitwe kwija kumureeba nka Ankole Media tugire tureebe oku embeera erikutambura. Elvis wasiiba ota sebo? Ndigye bambi noba Ori hakirimu? Tori gye ori hakirimu? Ndigye. Mm. Nza kuba gye. Wamara obwire bukwingana ki aha kitanda aha? Namaraho weeks ibiri aha kitanda aha. Mm. Kwonka ndimu nimpuruvinga mpora mpora ninza kuba gye. Nooza kuba gye. Yes. So okatunga accident ryari? Ah, nkatunga accident ebiri 11 by'okwezi oku. By'okwezi oku. Yes. Okaba noovuga orikuza nkahi? Nkaba ninduga Katete nkuza omu tawuni. Orikuruga eh okaba nooruga Katete Nkaba orikuza omu ninduga tawuni. Katete nkuza omu tawuni. Mm. Nabugana n'emotoka. Mm. Ebindi ebyakurasire tokubimanya? Ah, nimbimanya. Mm. Nabugana n'emotoka nkaba ntairemu helemeti yangye. Mm. Then ou naabaire mpekire yaayenda nk'okuhikaho gye aha piki. Mhm. Hati ku yaayenda nk'okuhikaho gye tiyangambira. Omu maisho haatetemamu Eh, kakye. hati na- ku yaahikireho hati hati naatwaruzingamu control emotoka yaatuteera. Sorry. Yes. Ow'emotoka akagumaho ninga akairuka? Ow'emotoka akairukiraho tindamanya. N'enamba tokugimanya n'ou waaba ohikire takumanya namba. Na kara tinkugiijuka gye obu emotoka gye. So toragwire kihuumuro okaguma nooreeba? Nkaguma nindeeba Mm. ahakuba nka Okuguru kukahendagurika yes Mm. kwonka nkaguma nindeeba na- naragiira abantu nti mungumire piki yangye aho Mm. nashaba ab'okuntwara omu irwariro kwonka abantu tiba- tibarahuka Tibafayo. Eh, nafu- ku naabaire ndi aho nafunaho omwe nabura n'owankwata nayekwata mpaka aha Eh. irwariro Mhm. Then ku twahika aha irwariro naateerera buraza wangye yaija yandeeta aho omu wangye. Buraza waawe nibamweta oha ogwe? Ogwe nibamweta Watermelon. Eh Watermelon nanka Abedi. naabeera omuri Mbarara Abedi? Eh naabeera omu kyaro namwe omuri Mbarara kwonka obu obwire eriizooba akaba ari omu tawuni. Ari omu tawuni. Ah this is too bad. Yes. Abedi ku yaakureetsire yaagarukayo nainga nawe naija kwija kushuuraho? Eh of course naija nshuuraho. Mm. Eh nabwo So- abantu nibaija banshuuraho. Nooreeba ngu oriyo nookira so far? Eh niinyimpuruvinga. Omu bantu abakuyambireho noogira ngu ninkuuha na munonga omu beeshongozi abu ori nabo omu industry? Ah, abeshongozi abu ndi nabo omu industry ni baingi. By the way nimbahandiikana na. Are you sure? Yes. Ehe. Harimu kambakugambire oreebe. Harimu abantu baingi munonga. Obagambe omu speed speed kugira ngu. Aha. Ah, harimu Solo, Scorpion, harimu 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 Megaton, Brafinda General, K-pop, CJ Champion, Aaron Muhoozi, Queen Marion, of course niiwe DM Swagga na Easy Like eh, na Dan wa Dan Road MVP West. Yes. n'abandi kandi Shine omwesho Shine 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 arimu ninga atarimu Shine tarimu Shine tarimu kwonka nawe ningira ku arimu kikaaba ekiri easy akaabire yizire Akaabaire yizire, Yeah, ah. yeah. Katarimu. So embeera egi n'embeera mbi kandi n'embeera etari nungi. Noobaasa kubaheereza enamba kugira ngu nk'orikwenda kuha obuyambi surely okakontributinga kihango omu industry kandi ekindi okyakikora. Nyowe nibwo naatandika Nibwo watandika. Eh, Ekyo tuura nookingambira. eh. Okeshongora accident ebe yaayenda kukurasa sho. Sho nawe akaitwa accident? Yes, haza na taata akaitwa piki. Kwonka Kwinka obwire obwo? eh, kwonka ekintu ekirikutereera. Ninkubagye nyowe ninkubagye. Nooza kubagye. Yes. So iwe accident tekuza kukwita nooza. Tekubaasa. Ori nk'akeshongoro ka Best Emira aka torikwija kufa. Yes. So Elvis baheereze enamba yaawe. DM Swagga esimu bakagitwara eriizooba. So tinkumanya nituza kufuna enamba eri general oku tura tinkumanya oku Then wowe oine omuntu ou bakuhikiraho you can. Nobaasa kumubaha? Reka tubahe ya Solo ninga Scorpion omuri abo babiri. Baheereze eya Scorpion noshusha niwe ariyo nagyezaho ku organizinga munonga Yes. kugira ngu twije tumubuuze gye accountability with time. Yes. Ya Scorpion nobaasa. Amaziina genyine nigaha genyine nereeta gaha? Nereeta Scorpion? Amazina terikureeta Scorpion nereeta amazina g'omwishiki kandi tinkugiijuka gye amazima agaijwire. Kwonka kare gamba enamba Enamba yenyini ningamba enamba yenyini nimanya kugamba enamba neeba eri egyo. Okay, okay. Ya Airtel ni 0709 88 30 31. Egyo ni Airtel 0709 88 30 31. Then MTN ni 078 74 31 65 8. Oba naagigamba gye 0787 43 16 58. So Solo tokumanya amazina agerikureeta shusha nkowaasindikaho sente tumanye amazina agerikureeta kugira ngu abantu basigare bari bari steady. Yes. Yeah. So, So Elvis niyo embeera egyo. Abahagizi baawe nobagambira ki abu obaire waakutsigaho? Abahagizi bangye nimbagambira ngu Ngu you are here to stay? Bagume tindabatsigeho kandi nyineyo ebisya munonga reero hati kandi hati noreeba kare tinkakitwara nka chance yes n'obusaasi kwonka ndimu nimpandiika ebyeshongoro bisya hati noreeba nosiiba obyami oraara obyami Omu oriyo nohandiikira so ki? oturo ku tukubura ohandiikaho ekyeshongoro oturo tukibura ohandiikaho ekyeshongoro so ahi ndaakirire Ninga na hati noyenda kuhandiika butandu accident. Butandu accident ninza ninkugikorera video hati. Butandu accident okiita taata. Twashangaho n'ondiijo omugwire, sebo embeera egi eta? Omugwire ogu takukuteganisa ka nooshusha ngu aine ogwari gwingi. Takunteganisa tushangireho aha. Iwe accident ekakushanga nkahi? Accident ekankwatira aha muhanda ogurikuza omu kijungu. Niiwe okaba noovuga piki? Nkaba ninvuga piki hati ku naabaire ninza nkaba ningumizamu nyowe hati motoka yaareetwa omu kijungu nayo yantiira erikutaahamu. Niiwe emotoka okagireeba nainga niiwe toragireebire? Tindagireebireho nyowe. Ba duriva b'emotoka ningira mwegarukemu ba Israel abakuvuga emotoka tinkumanya ogu nawe akaheza kukora nanka accident. So embeera nikwo okwe enamba mwagibwine kugira ngu I wind up. Mugyezeho kumanya nereeta amaziina ki. Okay, it's fine. It's fine. Nitwija kuziteeka omu description amaziina agerikureeta. Muyambe Elvis kandi n'omweshongozi waitu kandi yamara ebiro esande ibiri aha. Ogu n'omweshongozi w'amaani kandi n'enzaarwa ya Western Uganda na munonga omuri Isingiro. Ni nka yoona Nyakitunda? Nazaarwa Nyakitunda kandi nimumanyire akeshongoro ke aka kahunzire. Waaba otakufayo tuteeremu akapeera abantu batagira ngu nitufera then as we wind up. Omurungi nkamubugana aha rutindo rwa ngaro mwenda Yaaguruka yambakura ebigambo byanyesiba yei Naanye nti wankunzire ka nkuheereze rukundo erikuruga omu mashereka ga maama Rukundo ey'enkomba Reka mwana tata Yes, yes, yes. Hariho obweshongoro bwingi nyine akeshongoro na Jackie Kamushura Nkwanzi N'ebyeshongoro bingi. na ba Elvis, Mega na ba X Elvis ka boona. tukwendeze okukira gye kandi itwe nka Nkore Media mwebare kuguma nimutuforowinga Itwe nka Kore Media twashasha na Elvis kandi n'omuntu waitu. Aha graduation yangye ya diguri akaijaho kandi mazima Benta akabura kwija. N'ekindi ni buraza wangye niwe naabandize kumanya omu industry. Webare munonga bro kwonka nooza kukira just believe. Yes Uganda webare kureba program eki waba nokimanya eye niyo shaaha just chillinga tukikwasaganya DM Swaganet promoter the number one iyii. Kulukuta, seleketa, kulukuta ninga hale Nyine amaani noza kwikiriza ngu nyine amaani Nyine amaani noza kukakasa ngu nyine amaani.